Dekat sa pelak sa puro. Ketika pengadipisian ja, ji, bahkan kata, apun kata nabi akapan ja, ji, ju. Oke, now itu mo to pelak ka, ibaratnya yang uta pelak ka pama, sa pelak ka ja. Yung to lagi so dila ka pama, mama to ibu na bagi fiura dila ka. Oh, lagi ya, hindi kita kayo ni sa puro. Mula ya, ja, ja. Na upang kata kami ada ko sifatul hurufiyah. Nah, penggilo ka ja. Nah, lagi dia pagusan tanong saya. Oh. Tarmihim bihijah بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول kenapa ma'akul kaya kan nanam giro ka na ma'akul oh kapang ako lagi yan ka'asfin ma'akul makul napun ka buno aja to alik nani beulid na kalkala sugra kailangan adi to buno no asara magiro ka makul pungiraw pungagiro makul ha nakana ba makulo ka makul طيب so sad nakagia isti'la so sad na isti'la manipis giwi isti'la yan no ha na kailangan na may kamulo ka na lagi dito mamu ikunar yan ka'as fi gawin dyan purwado ano ka'as fi lagi mabutua ano to gia lagi dito mabu lagi so bod natafkhim na gilo ka mabu tadlil then rongap ko sa poro okay batian na kan sa painalo Bismillahirrahmanirrahim ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل bang tu di surat mulia di bawah kira alami alam yaj'al ada mati alam yaj'al api sunjo mga pangangadi na mugo nirane na bilang utuwana gumira sirana alam yaj'al kaidahum fi tadlil alam yaj'al agirawan na libo niya alam yaj'al kaidahum fi tadlil alam yaj'al kaidahum fi kaidahum fi itaras ko dito na kakadibugab man alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim وأرسل عليهم Saya pengakan Japur sala alaihim
Toira na ugabog man mapakanipisa. Ngayon mo ito, nakagiping di uwagar kanuso, ay maanan yan na maudu o di na maudiul huruf. Yan ang nakatawag danwanan. Wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Nah, antay paguna. Pamakin kita rumah. Antay paguna kan? Saya mau. Ini mana pinawakan. Next sa mga kang di ano natalo. Wala na bismillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Ano bisa nga sultan? ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل. طيب دي متوراة نبي مبوية وأرسل معنى أنزل وأرسل عليهم طيرا أبابيل. umaling sa kakaw dito pa para di mo lihat tanis. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Makakapanangan surah ka kanya daw tafsir niya. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Okay, next. Ako rin yung sister. Nanti kita ko komenta ko natap ko sa mau. Bigap ko komenti na dia ko sa. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaz'al kaydahum fi tadlil. Kuri-kuri ko lagi kita ko na lagi mo tatumiyar ko bolam lagi ada guna saman. Asara magino ba? Alam yaz'al kaydahum fi tadlil wa arsala 'alayhim طيرا
something na tarot to pa sa man. It follow to bibi. فجعلهم كعصف مأكول. Ay kat makaibig nga na name lagi na libitun sa idgam maalgun na. Na mati kau na dua ka sikan na media. Alright. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. فجعلهم كعصف مأكول. Namay sa uno maningan Sophie sa manumati. Ka'asfin ma'kul. كعصف مأكول. Nah, alhamdulillah. Next, dia na idgam tayo saya. Oh. Atau dalam film na yang malun. Ayo punta mo gina ni po. Ya itu dia idgam. Ayam malun, yang malun. Bisa 2, 3, 4, 5, 6. Oh. Dia dari ayam malun. Di mana nan? Itu gimana tuh? Ayo timbang gudin. Bila guna, agumaan guna. Ayah bila guna, nanon, wow, lam, ra. Nah, ayah apa guna namin agu, ya, foto. Dia makan gunanya. Ada tamu min. Nah, dia makan guna yang mana makan guna na adil asignian a dua abu media kasikan. Ayat itu zawan sikan na isa ka haraka. Oh, na dua ka haraka abu media sumaan guna. Nah, sabar sa Sophie na Sophie na niya tunjugin namin na ginanibitun sa idgam mahal guna. Nama o pa mga sumanga pangangainan kapag penanana itlang-lang ila nung ada guna niya. Oh, berat ya. Waj'alahum ka'asfin ma'kul. Ya, maaf lagu-lagu sila niya pa. Lagi batas. Katu anihab haraka. Odi natu haraka. Tapi yang nunun, sarang niya pa kasalit ang nunun ito. Kenapa dipakai pero mistake ka? Ubagi rawa. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Dapat dia faja'alahum ka'asfin ma'kul. Dapat dia. Nah, next taruh. Next. Next. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Oke, pengen dia domestik kasih ko tartil. Domestik ako tartil karena dia lagi dulu kata-kata dengar. Tinggal ke? Saya berbalangan. Ditaruh kata-kata. Oke, na dia mo tuwa. Oke, na tawasot ko to. Yang kapi beso tawasot ka na dia lagi do ketulungan ang kapro ta. Oy. Alam
Dikata Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Di ba yung titara na mo? Kaya ko mana. Alam tara kaifa fa'ala. Na tanong po ka speed na pergi ko ang mahafidh ka. Kaya mana niyan, naumati nga sa kuntis. Naumati nga sa kuntis, asikar kami kigumber na api yang penuata kan jika ada betul-betul nak mistik kan jika. Ngayon no, ino jika mistik kan, juga broken. Oke, that's it. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل Nah, yang normal udah. Nah, tuh gitu. ألم يجعل كيدهم في تضليل Ayo. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كأسف مأكول. Sa amin ako sa ikhfaw. Sa mong sa ikhfaw. Dapat yung mga tarbihin na para sa tama sa sila. Ito yung mga natarbihin.